Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganye DM Swagger net promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nyine amaani nooza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani nooza kukakasa ngu nyine amaani I just woke up only to find a lot a lot of messages on in, in, on, in my Facebook Messenger, on WhatsApp, for those who have my number. Munsindikira bi message this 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 that banange munesonyiwe munesonyiwe si mwana wa banyammwe sibalinako oluganda some of you munveeko nze nyina right epostinga kyenjagala okupostinga ku social media yange as long as mba sise muntu kitegeera as long as mba sise muntu mba nyina right epostinga kyona kyenjagala okupostinga so mwe ba team team nyo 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 temundiirako mazzi temwaliyo mulaba ebyo ebiri awo I've been quiet nze temundiirako mazzi mefuula bafaayo nnyo nnyo. Yesaya Uganda Yesaya mwebare kuguma nimureeba Nkore Media TV kandi nitubakunda munonga namwe niiwe otakasubscribingire subscribinga, sharinga kandi otambuze. Noreeba twareebaho egyo screenshot eriyo nesacuratinga kandi bakugamba ngu eeh oku nkubihurira kandi nibamweta Liz. So nigo makuru agariho aho kandi naagira ngu imwe abakumuwarampa abakumusindikira message takwenda kumanya. So takwenda kumanya ngu eryo n'eryanyu as long as we aine rights kupositinga eki arikwenda as long as kyaba kitakuteganisa ki, kyaba kitakwita muntu. Enshonga egi tinkumanya oku orikugireeba kwonka nigo makuru agariho kandi Nkore Media nituba nitukuheereza, tiimu ni mpango, MC Mashweko, Off Savage n'abandi baingi nituba nitukutamburiza ekintu mpora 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 mpora. Mwebare kukunda Nkore Media, musubscribinge, musheyaringe tureebeke ngu yaatambura ensi yoona. Jah bless for now. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganye DM Swagger net promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nyine amaani nooza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani nooza kukakasa ngu nyine amaani.